Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ July ha pa 8 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 1 te leh 3, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 1 te leh 3. Hk'e te leh, nawˬ hui Hkriꞈ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca-oˆ. Hkriꞈ lehˬ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ mui chehˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ ve taˇ te. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui suh peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, nawˬ hui co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve teˇ pawˆ htaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, paw sha jaˇ leh miˬguiˬ uiˍ jaˇ ve sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo g'a ga caˇ chehˇ ve yoˬ. Sha hteˇ lonˉ ve miˬguiˬ lehˬ, mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ hk'aˬ hpawˇ lo nyi peuˬ-a kaꞈ, mehˆ hk'oˆ hk'a lehˬ mawˬ-a ve hk'a peu-eˬ chi yawˇ ve miˬguiˬ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ yawˇ ve ti mi te ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ hinˉ g'aˇ awˬ hinˉ g'aˇ g'a ca ve awˬ hk'aw lo g'a te ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ nyi pon teˇ nyi g'a ga caˇ ve, hk'e te yawˇ dawˇ nyi ve, sha hteˇ lonˉ geh ti mi te lawˆ nyi lawˆ-e lawˬ g'a k'o kaꞈ, ngaˬ teˇ nyi pon teˇ nyi g'a ga caˇ ve kawehˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ sha hteˇ lonˉ geh k'oˆ piˇ ve ceˇ, Sha hteˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ geh teˇ nyi teˇ nyi g'a ga caˇ laˬ ve mo jaˇ-oˬ. Hk'e kaꞈ teˇ nyi pon teˇ nyi maˇ kawˆ maˇ lawꞈ. Nawˬ miˬguiˬ uiˍ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve miˬguiˬ teˇ nyi lawˆ hk'e ngaˬ piˇ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ oˇ ve htaꞈ te caˇ k'o, ngaˬ hk'e ceh ceh maˇ g'a tuˬ hkanˍ hehˉ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, sha hteˇ lonˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi nyi leh ha k'aˉ ve pa taw, Eˬ, nawˬ heuˆ gaˇ ve k'o nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve hehꞈ, vaˇ juˇ le vaˇ juˇ te-a leh, htaꞈ tuˬ suhˆ taˍ htaꞈ tuˬ piˇ leh hehꞈ, nawˬ juˇ te ca htaꞈ keu-a taˆ. Nawˬ hk'a htaꞈ keu-a ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw ve yoˬ lehˬ, nawˬ mawˇ tiˉ yoˬ tehꞈ shawˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te chi hpaˇ chi kaꞈ sha hteˇ lonˉ piˇ laˇ ve vaˇ juˇ yuˬ leh, suhˆ taˍ yuˬ leh k'ai leh ca htaꞈ-a ve, ca htaꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ chi hk'e tiˉ k'o maˇ g'a uiˍ law neˬ tehꞈ dawˇ leh, teˇ pawˆ yawˇ juˇ ca k'awꞈ te ve, hk'a biˇ k'awꞈ behˇ taˇ leh k'awꞈ htaꞈ ve, a ciˉ vaiˇ chaweh k'ai leh te ve, chi hui hui g'a gaˇ ve pa taw yawˇ mehˆ hk'oˆ hk'a lehˬ juˇ htaꞈ k'ai ve mawˬ ve ceˇ, maˇ k'awꞈ laˇ mawˬ, maˇ k'awꞈ laˇ mawˬ. Mvuhˇ g'aꞈ hpeuꞈ la-oˬ, hk'e te sha hteˇ lonˉ chi-a, chi hpaˇ maˇ k'awꞈ laˇ mawˬ k'o, yaꞈ nyi haˉ ca nyi k'oˆ leh ca g'uiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ lehˬ vaˇ juˇ teˇ hpaˍ kaꞈ behˇ taˆ leh htaꞈ tuˬ kaꞈ taˆ leh iˉ kaˆ hk'aw hk'a te paˍ keu leh awˬ hk'aw leh mawꞈ k'aw kaꞈ iˉ kaˆ mehˍ g'uˬ pehˍ hk'aw tuˬ keu leh suh law ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, sha hteˇ lonˉ k'oˆ ve, Eˬ, ngaˬ awˬ hk'aw leh yawˇ hpehꞈ sha piˇ dawˇ leh, yawˇ hk'a heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ g'a tuˬ awˬ pon yuˬ tcuh ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh, teˇ loˍ hpaˇ-ehˍ ve miˬguiˬ naˉ neˬ le, teˇ baˬ leh teˇ loˍ-ehˍ, shehˆ piˍ maˇ hkawˇ k'o shehˆ piˍ hkawꞈ piˍ k'oˆ ve, teˇ loˍ leh teˇ baˬ-ehˍ ve miˬguiˬ ehˉ ceh yuˬ k'ai ve law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haˍ g'awˇ yaˇ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve pa taw, sha hteˇ lonˉ ve miˬguiˬ yawˇ tehˆ g'a ve hk'e hk'aˬ hui hui maˇ nawˇ maˇ hteh yuˬ-a dawˇ leh, caˇ hkawˇ maˇ nawˇ, dawˬ hkawˇ maˇ nawˇ, jehˇ hkawˇ maˇ nawˇ le, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te k'ai ve a shu yawˇ awˬ to kaꞈ shaꞈ teꞈ taˍ hkawˇ maˇ nawˇ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o mvuhˇ cha chiˇ jaˇ ve pa taw leh, oˉ k'oˍ kaꞈ meuˬ leh paˍ-e le kaˆ hk'aw hpu keu ve awˬ cawˬ to piˇ paˍ maˇ cawˬ leh suh ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ piˇ-a ve miˬguiˬ ti mi ehˉ kaꞈ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a te caˇ taˉ, hk'aˬ hk'e laiˉ laiˉ suh baˬ-e ve yoˬ k'oˆ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. A poˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw lo suhˍ nyi cawˬ taˍ ve yoˬ. Suhˍ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve kaꞈ maˇ lawꞈ dawˇ leh suhˍ nyi hk'a gaˬ te ve, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh mvuhˇ hk'a peuˬ jehˇ yaˇ maˇ cawˬ cawehˬ ngaˬ hui kanˉ te ve, ngaˬ hui kanˉ te ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'aꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui g'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, chehˇ g'a cawˬ sha tuˬ, paw sha la tuˬ, chi ve awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve le. Teˇ nyi aꞈ te leh hkawꞈ nyi suhˍ nyi hk'a biˇ, awˬ yanˇ hk'a biˇ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ chi a, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve law. Chi ve htaꞈ ceh tiˉ te leh ngaˬ hui bon te hkawˇ maˇ nawˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ, G'uiˬsha a loˍ ca hkawˇ maˇ nawˇ k'o leh, yaꞈ sheh haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve tuˍ hpfuh ceh hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve. K'o tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw na k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha tuˬ ve, hpehꞈ sha tuˬ ve, g'a caˇ tuˬ ve, g'a dawˬ tuˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. K'o yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ g'a na yaꞈ tuˬ loˍ ve, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka nehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui Hkriꞈ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca-oˆ. Hkriꞈ lehˬ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ yonˍ ve pa taw, nyi ma pa peuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tuˬ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu htaˇ lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ geh teˇ geh suh ve, iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ tawˆ la ve lehˬ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le k'o, Hkriꞈ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la-oˬ ve chaw hpehꞈ ve. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve ca cawˇ le. Hkriꞈ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca-oˆ tehꞈ k'oˆ ve law le. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ tcuhˉ taˍ ve taˇ te k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Miˬguiˬ htaꞈ dawˇ ve awˬ ceuˬ taˇ te, mvuhˇ naw ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi-oˆ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon g'a tuˬ ve awˬ bon maˇ heˆ leh laˇ. Mvuhˇ naw ma ve ceh tiˉ caꞈ laˇ k'oˆ ve ngaˬ hui na nyi hkawˇ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui suh peuˬ ve chaw hpehꞈ leh nawˬ hui co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve yoˬ k'o, ngaˬ hui co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha faˉ ve k'o, faˉ ve. Chi pa taw leh, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha faˉ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ faˉ taˍ laˇ ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ le. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, teˇ hk'e tawˆ leh nyiˇ taw cheˇ ve naˉ, teˇ ceuˬ te leh nyiˇ maˬ kaꞈ biˇ ve k'oˆ gaˇ ve a. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon kaꞈ g'a leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a ve, awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, chi ve htaꞈ g'a te tuˬ loˍ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo shehˆ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve, awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo faˉ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha faˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ te ve, yawˇ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon loˍ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha faˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ bon heuˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve lehˬ, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma caˉ daꞈ ve awˬ bon kaꞈ g'a leh, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ bon kaꞈ g'a ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5:10 awˬ hk'aw lo, Suˇriꞈ maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˬ hkiˬ tuꞈ a naˍ na-e tuˬ awˬ pon, Eˇliˇshehˇ chi yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Geˍhaˍzaˆ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo suhˍ pawˆ hk'a gaˬ iˉ kaˆ ca hehˉ-e k'oˆ ve. Oˇ k'o, Neˍmaˬ chi yawˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ na-e tuˬ ve awˬ pon naˆ tsuhˇ te tuˬ maˇ loˍ. Bon lawˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Chaw oˇ kaˇ te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Teˇ maˬ tiˉ loˍ ve htaꞈ ma le. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh te tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, te k'o na-e ve yoˬ, maˇ te k'o maˇ na. Chi pa taw teˇ pawˆ tuˬ keu, teˇ pawˆ hehˉ ve maˇ daꞈ, nyiˇ pawˆ hehˉ ve maˇ daꞈ, shehˆ pawˆ hehˉ ve maˇ daꞈ, awˇ pawˆ ngaˇ pawˆ hkawꞈ pawˆ hk'a gaˬ hehˉ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ peu hk'a shuˍ yoˬ. Hkawꞈ pawˆ pawˆ gaˬ-oˬ ve awˬ ciˉ ciˉ lehˬ peu la cawˇ tehꞈ dawˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve awˬ suhˍ pawˆ k'oˆ a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ gaˬ sheˍ suhˍ hkawꞈ pawˆ tiˉ k'o, chi pa taw suhˍ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ iˉ kaˆ k'awꞈ hehˉ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi yaˇ ehˉ hk'e le nyiˉ kehˬ k'awꞈ daꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ, hkiˬ tuꞈ a naˍ na-e tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw naˆ tsuhˇ te tuˬ ve maˇ loˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawehˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ naˬ ve kaꞈ na-e ve, nyiˇ kaˬ teˇ pawˆ tiˉ awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 1 te 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Peˍtruˆ ca chehˇ ve awˬ ngaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ hkui awˬ mvuhˇ htiˉ-oˬ ve pa taw ngaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw iˉ kaˆ naˉ kuiˬ awˬ maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ jiˆ k'ai geuꞈ hpehˇ k'oˆ ve, teˇ haˉ ma te kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Peˍtruˆ geuꞈ htaꞈ hpehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ kaꞈ biˇ ve maˇ g'aˇ-oˬ. Chi pa taw leh, Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ k'awꞈ pawˆ k'awꞈ ngaˍ leh k'awꞈ keu ve aˬ laˬ hk'e nyiˇ hkeh kaꞈ biˇ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve Peˍtruˆ teˇ haˉ maˬ ngaˇ caꞈ ve maˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ loˍ ve kaꞈ ngaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo haˆ chaw oˇ teˇ pawˆ teˇ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˇ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ na yuˬ ve teˇ maˬ htaꞈ loˍ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˇ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ k'oˆ ve. Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo ngaˇ maˇ chehˇ shaˍ laꞈ-oˬ k'oˆ leh maˇ hpehˇ k'oˆ lehˬ maˇ g'a-o ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, na yuˬ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ loˍ ve ngaˇ hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ca taw haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ chi awˬ, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon kaꞈ hpehꞈ leh, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ g'a ve yoˬ. Teˇ hk'e tawˆ leh nyiˇ hk'e cheˇ ve awˬ bon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve pa taw, faˉ taˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a gaˇ k'o lehˬ, g'a ca yuˬ ve yoˬ, g'a na yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha faˉ taˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka nehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve chaw taˇ hkuiˇ tanˇ vaˇ bon lawˬ ve k'o, yawˇ maˇ na yuˬ tuˬ leh laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Awˬ caˆ maˇ cheˆ bon lawˬ tuˬ aꞈ k'oˆ chehˇ ve, maˇ lawˬ k'o awˬ bon maˇ g'a le. Maˇ lawˬ k'o G'uiˬsha kaꞈ maˇ piˇ laˇ. Lawˬ k'o anˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e le, lawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka nehˉ 6 te leh 12 awˬ hk'aw lo Yawˇshaˍhpaˆ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve le. Eˇdonˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmonˍ chaw yawˇ a ca hoˆ bawˆ la ve aꞈ, yawˇ maˇ g'aˇ taˍ-oˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la ve aꞈ taˍ leh G'uiˬsha yawˇ hui haꞈ shaˉ laˇ ve te ve aꞈ taˍ leh, G'uiˬsha yawˇ ve yawˇ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh bon lawˬ k'o, canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ tuˬ ve, naˬ beuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la htaˇ maˇ te luˬ piˇ taˉ ve, nawˬ caw toˆ k'oˆ leh caw toˆ aˉ ve Mawˇbaˆ chaw, Aˍmonˍ chaw, Eˇdonˍ chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ hui aꞈ ca k'awꞈ yaꞈ la ve chi pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ ga laˇ-oˬ maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh bon lawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yaꞈ la leh yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve chi, maꞈ chi ve awˬ ngaˬ bawˆ tuˬ ve maꞈ hpehꞈ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw leh veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh k'a muiˬ hkawˇ k'a leh maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai k'oˆ piˇ ve hk'e le. Awˬ tehˬ awˬ na Yawˇshaˍhpaˆ yawˇ te maˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh caˇ tuˬ ce leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ htaꞈ yawˇ maˇ bawˆ htawˇ kaꞈ g'a taˉ ve yoˬ. Chi hk'e le g'a tuˬ awˬ pon, Yawˇshaˍhpaˆ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw maˇ k'oˆ, maꞈ yaˇ awˬ g'aˇ lawˬ leh ca bawˆ-e k'o lehˬ, sho kaꞈ sho tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a htoꞈ ma te le, g'aˇ tuˬ ve awˬ bon k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh lawˬ ve, bon lawˬ ve k'oˆ chaw G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw G'uiˬsha kanˉ te a laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha faˉ ve awˬ bon nyi ma teˇ maˬ chaw bon lawˬ ve, maˇ lawˬ k'o, k'a meuˍ liꞈ 245 awˬ hk'aw lo k'oˆ hk'e, bon maˇ lawˬ leh hk'e le chehˇ k'o dawˇ sha tuˬ hk'aˬ ma mehˉ le. Bon teˇ peuˬ kaꞈ maˇ lawˬ ve chaw lehˬ, teˇ ciˉ kaꞈ dawˇ sha tuˬ maˇ cawˬ ve hk'e le. Bon lawˬ caˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo faˉ ve pa taw, bon maˇ lawˬ k'o teꞈ chiˉ maˇ g'a. Bon lawˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, bon lawˬ tuˬ ve taˇ bawˬ, bon lawˬ tuˬ ve taˇ dawˇ yaꞈ chehˇ, G'uiˬsha geh bon hk'a leh lawˬ sheˍ. Chi lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ leh, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ shawˍ kaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ maˬ k'o hk'a leh, G'uiˬsha lehˬ paw sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve tanˇ ve awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ pehˬ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve awˬ hk'aw lo paw sha tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Paw sha gaˇ ve chaw k'o g'a piˇ ve yoˬ, g'a tanˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka nehˉ 40 awˬ hk'aw lo, iˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka nehˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo, a ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. A ciˉ ceh tiˉ piˇ k'o, a ciˉ ceh tiˉ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh piˇ k'o, maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve hk'e kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka nehˉ 6 te 16 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ piˇ ve yoˬ le. Yawˇ geh cawˬ ve shaˍlonˍ chu, yawˇ geh cawˬ ve juˬ luˬ juˬ mui hk'a peu-eˬ gehˇ-a leh hk'a peu-eˬ shaw-a leh caˇ tuˬ te-a leh Eˇliˇyaꞈ htaꞈ piˇ-a ve, hk'a peu-eˬ piˇ-a ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ piˇ-a ve oˇ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ hui geh lo k'awꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, maˇ tanˇ ve pa taw maˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ ve pa taw maˇ tanˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve ga ve shu htaꞈ ga piˇ te piˇ ve maˇ cawˬ ceh ceh, ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha ve awˬ bon k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ htaˇ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve naˉ, G'uiˬsha chi haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ngaˬ hui haꞈ ve g'awˇ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ ga piˇ-a ve naˉ, G'uiˬsha chi yawˇ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ hui geh teˇ pawˆ awˬ bon aˉ cawˬ peˍ cawˬ law hk'e ngaˬ hui geh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve k'o, ngaˬ hui nu suh piˇ kawˍ piˇ ve hk'e le shu awˬ k'awꞈ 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 la k'o, hiˆ keu nyiˉ keu leh hk'a biˇ cuˇ-e k'awꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui te ve kanˉ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ bon k'awꞈ laˇ ve chaw, ngaˬ hui ve kawˆ hkehˇ hk'a biˇ hk'a shehˇ k'awꞈ keu laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ gaˇ k'o aˬ htoꞈ ma te ve le. Htaꞈ ma ve hk'awꞈ faˉ ve le. Shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve, tanˇ piˇ te piˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te-a ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te-oˬ ve hk'a shuˍ, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ loˍ ve awˬ bon kaꞈ chi ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, chi ve htaꞈ maˇ te ve chaw, maˇ g'aꞈ ca ve chaw maˇ g'a. Chi pa taw maˇ shiˍ ve chaw, maˇ na g'a ve chaw k'o chi ve htaꞈ maˇ te, ngaˉ k'oˆ k'ai ve hpaˍ toˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ ve chaw k'o chi ve yaꞈ hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ te piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca ve hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ bon kaꞈ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ ve maˇ te. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ, mvuhˇ naw ma ve a loˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te biˇ peuˬ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ bon kaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, bon lawˬ ve leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a pa k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve htaꞈ maˇ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo cawˬ la ve yaꞈ kuiˬ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ha lehˬ cawˇ ve kaꞈ ha lehˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh bon lawˬ chehˇ htaˇ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ-oˆ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ geh lo jiˆ laˬ leh nawˬ geh bon lawˬ htaˇ, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh na yuˬ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ hpehˇ daꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, liꞈ henˇ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ maˍ ve sheˆ ve hawˉ lo uiˍ la leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ to ceh hu uiˍ g'a leh nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi miˬguiˬ chi teˇ ma awˬ hk'oˆ, mvuhˇ naw ma teˇ ma awˬ hawˉ mvuhˇ awˬ hpawˇ miˬ awˬ ceˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ hk'a na hk'a henˇ yuˬ chehˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha piˇ ve hk'e, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ g'a chehˇ ve, awˬ yanˇ leh teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ-oˬ. Teˇ hkui ceh tiˉ g'a chehˇ ve, miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ po kaˇ g'a chehˇ tuˬ caˇ tuˬ meh. Teˇ hkui teˇ yanˇ g'a chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo, nawˬ ve a loˍ caˇ ceh tiˉ te k'ai chehˇ laˇ. Miˬguiˬ ha leh tuˬ awˬ ceuˬ caˇ ceh tiˉ nawˬ te chehˇ k'o, teˇ nyi k'o nawˬ ve co ha shonˇ jaˇ meh. Yuˬ caˇ mvuhˇ miˬ Behˍlehˍhehnˍ nuˇ hkawˇ hk'aw lo paw la ve, Jawˇmawˇ ehˉ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ, a shu paw rawˇ hpehꞈ teˇ hpaˍ, uˉ caˇ ve liꞈ hpu hk'aw lo, teˇ g'aˇ le g'awˇ nyi k'o g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ, chaꞈ chi jaˇ ve nuˇ hkawˇ hk'aw lo paw laˇ ve, naˍ hoꞈ ve miˬguiˬ chi hk'o, awˬ g'euˆ paw tuˬ yawˇ yaˇ laˇ. Teˇ g'aˇ le yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ, chaꞈ chi jaˇ ve nuˇ hkawˇ hk'aw lo